Ndabaramukije nongera ndabaha ikaze muri kino kiganiro c'inama nshingamateka. Ikiganiro mutegurirwa n'igisata kijejwe kumenyesha amakuru mu biro vya Nyeniteka umukuru w'inama nshingamateka. Ku munsi wa mbere igenekerezo rya 26 Gitugutu uyu mwaka w'2020 inama nshingamateka yarakoranye mu nama ya bose mu ngoro y'amakoraniro mu Kigobe kugira ngo bige bongere bemeze integuro z'ibwirizwa zibiri. Iya mbere ni integuro y'ibwirizwa ijanye no kwemeza iminyanyuro y'amasezerano y'Imontreal. Iyo minyanyuro ikaba yabereye i Kigali mu gihugu cy'u Rwanda, ikaba ijanye no kugwanya imyuka isambura igisenge c'isi. Iyindi ikaba ari integuro y'ibwirizwa ijanye n'amasezerano y'Iminamata ajanye no gukuraho burundu ikoreshwa ry'ubutare bwa Mercure. Umushikiranganje w'ibidukikije uburimyi n'ubworozi Deogide Rurema akaba ari we yari yarungitswe na leta mu nama nshingamateka kugira ngo asigurire abashingamateka ibijanye n'izo nteguro z'ibwirizwa. Ku kijanye no kugwanya ivyuka vyonona igisenge c'isi couche d'ozone, umushikiranganje Deogide Rurema yamenyesheje ko ivyo vyuka basanze bitera ingwara ya kansere n'izindi bironona kandi ibinyabuzima biba kw'isi no mu mazi. Ati ayo masezerano yatewe k'igikumu mu mwaka w'1987 i Montreal muri Canada. Uburundi bukaba bwateye k'igikumu mu mwaka w'1997 ariko akaba yagiye arahinyanyurwa, arico gituma bisaba ko izo mpinyanyuro zemezwa. Ivyuka rero vyonona igisenge c'isi bikoreshwa mu buhinga bwo gukanyisha ku bikoresho bimwe bimwe nka bijya byo gukanyisha imfungurwa, kubika imfungurwa, ibikoreshwa kwa muganga hamwe no mu mahinguriro. Nico gituma ayo masezerano y'Imontreal aguma arondera ubundi buhinga bwo gusubiriza ivyo vyuka bibi. Hakaba mbere haramaze ubu no kuboneka ibisubiriza ivyo vyuka. Hano kwibutsa twari bikoresho mu majambo make dukoresha hariya mu nzu nko mu mafrigo na hariya mu kudandaza no mu mahinguriro ajya amafrigo, ajya makongerateur n'ibindi bikono dusanga nk'ajya bakora nko muri za brasserie bakora inzoga bikanyisha amazi. Ibyo byose bikoresho bigakoreshwa n'ibyuka bita gazi. Hari rero ibyo abahinga basanze byonona ico gisenge, arico novuga mu kirimi c'ikinofunofu ama CFC n'ama HCFC. Ibyo rero bagiye barabikura ku rubuga muri ivyo bikoresho twavuze, babihindura n'ibindi vyuka bita ama HFC. Ibi navyo ntivyonona igisenge c'isi, ariko uko imyaka yagiye iragenda basanze imyuka nayo nyene ifise ubushobozi bunini cyane mu bijanye n'ishuha ry'ikirere, navyo si byiza ku buzima bw'abantu n'ibidukikije. Iyi amendement y'i Kigali naha yashatse kugira ngo ibyuka navyo nyene naho bidatose kaza ca gisenge ariko ikaba ifise ingaruka mbi mu gutuma ikirere gishuha cyane naho nyene iveho. Naha bashatse yuko iyi mpinyanyuro ko subirizwa n'ayandi magaze bita ammoniac cyangwe HFO cyangwe HC. Nayo kubijanye no kugwanya ikoreshwa ry'ubutare bwa Mercure, umushikiranganje w'ibidukikije uburimyi n'ubworozi amenyesha ko
ayo masezerano yasinywe iminamata muri Japon kuko vyagaragaye ko ivyuka bibi biva mu ikoreshwa rya mercure bibangamira amagara y'abantu n'ibidukikije. Ubutare bwa mercure bugakunda kuboneka kwa muganga muri vya bikoresho bipima ubushuhe bita thermometre mu gucukura ubutare hamwe no mu mahinguriro. Kubera rero ingaruka mbi ivyuka bibi biva mu ikoreshwa ry'ubutare mercure, amakungu yaciye ava hasi ashira ayo masezerano ya Minamata kugira akingira ubuzima bw'abene gihugu n'ibidukikije. Igihugu cacu naco kikaba kirabwa n'ayo masezerano mpuzamakungu kubera abene gihugu bacu bahura ku munsi n'ingaruka mbi ziva ku byuka biturutse ku ikoreshwa by'ubwo butare mercure, bigatuma abantu bagwara n'indwara zitandukanye nk'indwara zifatira mu bwonko, amahaha, amaso, urukoba, ukwigwanirira k'umubiri n'ibindi. Mu gushira rero igikumu kuri ayo masezerano, iruhande yo gukingira amagara y'abene gihugu n'ibidukikije, Burundi buzaronkera nk'uko twayivuze akoyoko buronka imfashanyo kugira ngo buhangane n'ico kiza gihanze isi yose biciye mu migambi itandukanye nko guhimiriza no kumenyesha abene gihugu bijanye n'ingaruka mbi ziva ku ikoreshwa rya mercure, kurondera ibishobora gusubirira mercure, guha ubuhinga bukwiye abakozi, gutunganya imigambi ijanye no gushira mu ngiro ayo masezerano. Ishigwa rero ku mukono kwayo masezerano mpuzamakungu kizoba ari ikimenyetso c'uko Burundi bwifadikanije n'andi makungu mu gukingira ubuzima bwa kiremwa muntu n'ibidukikije. Mu mugwi w'amaho ujejwe uburimyi, ubworozi, ibidukikije, guteza imbere amakomine hamwe n'ibikorwa vya leta, wize izo nteguro zibwirizwa, uwurongoye inyuma yo gushikiriza icegeranyo c'impinyanyuro kuri izo nteguro zibwirizwa zibiri, akaba yasabye ko zokwemezwa. Abashinga amateka bakaba nabo bamanje gufata akanya ko kugira ico bashikirije kuri izo nteguro zibwirizwa. Ikibazo cabajijwe ubwa mbere kijanye nuko ibihugu vya rutura arivyo bifise amahinguriro menshi ko ibihugu bikiri mu nzira y'iterambere kutoba ari guherekeza. Abandi bagarutse ku bijanye n'ingingo mperekeza Uburundi bwofata nk'akarorero ukugwanya ikoreshwa ry'ubumwanya n'amakara. Mbega leta y'u Burundi niyamara kwemeza iyi nteguro bizoca bigenda gute? Mwariteguye mu bushikiranganje kugira ngo leta ntihave yemeza kandi tubona ko inyungu tubitezemwo ari nyinshi twifadikanije n'ibihugu vy'isi cane cane kugira tugabanye vy'amashangement climatique. Singaruka ku nyungu mwavuze ni nyinshi. Iki rero nkacibaza nti mbega bayemeje ntihagire igikorwa hari akarusho tuzoba tugize. Ndabifatira kuri iyi ngingo nziza leta y'u Burundi yafashe mbere haheze igihe kinini yo kugabanya gukoresha ubumwanya twadusashe kuko natwo tuzi birimo mu vyonona, ariko turiko turaraba gushika uno munsi ubwo bumwanya hariho hamwe bukidandazwa, turumva mbere n'abakibwinjiza. Mwebwe nyakubahwa mushikiranganje mwariyumviye ubundi buryo abarundi twokoresha tuvuye mu vy'amakara kugira ngo kumbure habe mu buryo bwo guterera kugabanya ibi vyose vyonona ikirere, mbere kabe n'akaryo keza ko kubungabunga bidukikije muri wa mugambi ewe Burundi urambaye. Abandi bashinga amateka baravuze ku bijanye no guturira ubwatsi bikunda kwibonekeza iyo abene gihugu bariko bararima. Integuro ni nziza
nagomba rero mbaze umushikiranganje tuko turaraba hirya no hino mu gihugu cacu umugambi wo guhimiriza bene gihugu bijanye no guturira ivyatsi turabona mengo uracagoranye nagomba mbaze rero yuko hariho umuntu mbere yo gufasha gushira mu ngiro umugambi ko hariho integuro itegekanije yo gufasha bene gihugu kubijanye no kureka guturira ivyatsi kuko yo hagize irimana cyane muci usanga hose ku mitumba yose igihugu cyose imyotsi irikira fumba hose twagomba rero tubaze yuko nyakubahwa mushikiranganje hariho integuro yofasha bene gihugu guhagarika ivyo bintu byo guturira ivyatsi na cyane navyo nyine ko biri mu vyonona igisenge. Ikindi cagarutse cyane kijanye n'abahora bimba inzahabu mu ntara ya Muyinga amagara yabo yatosekaye kubera ubumara bwa mercure bakoresha. Umushinga amateka yavuze imbere yanje yabajije we yakibaje dans le cadre général ariko je nagomba kukibaza dans le cadre bien précis. Hariho abantu bimba inzahabu muri province Muyinga plus précisément muri commune Butihinda ni commune mvukamwo abantu benshi barapfuye kubera mercure benshi. Hanyuma tubona ko ratification zabaye muri iyi convention yabaye ratifié muri 2017 hama murabona ko kugira uko leta ataco irakora pour la ratification. Hama murazi ko leta agiye guhagarika l'exploitation artisanale en pétard abantu bamaze kumererwa nabi. Mugenza je yakibajije ngo niveau général je nagambaze rero précisément kuri abo bantu bibiti yinda bavuza babo. Est-ce que iyi convention hariho ikintu izocifasha dans les médias kugira ngo bagaruke kuri iyo muryango yabuze abaho murakoze nyiricubahiro. Ahanini honorable Pamphile yaciye abivuga kuko avuka muri yo commune ya Butihinda mugaje nk'atwaye intara turabona yuko ari ingorane ikomeye kuko bwa mbere ho turazi yuko ari ubumara bukaza bwinjira mu kinyegero no gukoresha bugakoreshwa mu kinyegero ugasanga rero n'ahandi bariko barimba izo nzahabu bariko barongera mu myonga abene igihugu usanga barima ibitandukanye ibijumwu amateke n'ibindi tukaba tuzi yuko ararongera umva bifata umuntu akagwara. Mbega muriko murakora iki kugira ngo abene igihugu cyane babimenye ko usanga batabimenya batazi n'ingaruka mbi zavyo ku magara yabo murakoze. Mercure yaraciye inganda hariya Ibutihinda uyu munsi nkibaza ikibazo ni mbega none hoho leta yoba itegekanye iki en plus de la sensibilisation hoba hari projet de dépistage systématique bogira par exemple kuri abantu bakoreye muri icyo gisata c'inzahabu hariya kugira ngo omwe bagarukire abo bagishobora kuba sauver ko lesekere ziyo izaje artisanale ya mercure n'ubu zirahari imiryango myinshi iripfumbereje muri kariya karere n'abandi kumbure batarumva yuko bagwaye bafise impungenge ko bashaka kumva nabo bogwara kuko n'abandi bagwaye none leta igiye kubyifatamo gute canke ifise umugambi uwe par rapport y'abo banyagihugu qui sont victimes iyo izaje et je dirais peut-être même abusif kuko babikoresha birondera imari mugabo batazi kumbure les conséquences z'ivyo bariko barakoresha. Nyeniteka umukuru w'inama nshingamateka akaba nawe yashikirije ko ahanini ivyici gisenge biva ku bantu kandi ari kibazo c'isi yose. Igihe coronavirus itereye cyane mu bihugu vya Bushinwa za Buraya noneho abantu bakabarunda mu mazu bakabafungira nayo cyanye barifungira nayo ubwayo abantu bararonsa koyoko ko hatamurutse igipfungu cyari kimaze igihe gipfundikiye iyo miji icyo gifungu bagiye babona kigenda buhoro buhoro kugeraho hatamuruka hamera neza
nka kurya ubona imvura ihegiye kugwa, ubona ibicu bimaze kugenda, imvura yaguye ahantu ukabona habaye igihe ukabona ribaye ryiza. Aha rero bigaca bisigura ko abantu cyane cyane abantu ari twe twonona igisenge, dusuka hanze imyuka ituma icyo gisenge cya ozone gitosekara. Kuko mu gihe batari ko barakora, abo banyaburaya n'abandi byaciye bigaragara yuko ari bo bazana iyo myuka biciye mu mahinguriro, biciye muri iyo miduga natwe turayikoresha. Nubwo hariho abariko baravuga bati erega barashaka kuturyamira kandi twebwe atandisiralization turaronka, ariko bakaca baza kudusinyisha amasezerano nk'aya. Oya, namwe mwumvise, namwe gwe mwavyivugiye ko natwe ubwacu nubwo atama industrialization akomeye dufise, mwavuze yuko hari abacana ivyatsi, baturira ivyatsi, muravuga ko y'amamodoka nayo afise ivyuka, asuka ivyuka hanze n'ibindi. Ibyo byose rero birakenewe cyane biradutuma natwe nubwo kumbure amahingura ataraba menshi ko twoba turazibira hakiri kare. Bamaze kuzica ijya nino, abashinga amateka bakaba baciye bemeza izo nteguro zibwirizwa 100%. Mu gice cya kabiri cya kino kiganiro tugaruke kubijanye n'isozegwa gisasa risanzwe rya myandagaro mu nama nshinga amateka yabaye ku munsi wa gatanu igenekerezo rya 30 gitugutu uyu mwaka w'2020. Nkuko ingingo y'179 y'ibwirizwa shingiro ibivuga, inama nshinga amateka ikorana mu nama zisanzwe 3 mu mwaka. Inama imwe ikamara amezi 3. Inama ya mbere itangura ku wa mbere w'akazi w'ukwezi kwa myandagaro, iya kabiri igakorana ku munsi wa mbere w'akazi w'ukwezi kwa kigarama, nayo ya gatatu igakorana ku munsi wa mbere w'akazi w'ukwezi kwa ndamukiza. Ibirori byo gusozera isasa rya myandagaro bikaba byaranzwe n'ijambo ryashikirijwe na nyeniteka Gerard Daniel Ndabirabe arongoye inama nshinga amateka. Akaba yarashimiye abashinga amateka kukungene banyarutse gutahura ibijanye no gutora amabwirizwa naho bari bashasha muri iki kiringo. Akaba yarashimye ingene ishigwaho ry'inzego zirongora inama nshinga amateka hamwe n'amategeko ayigenga vyagenze neza. Yongera ashimira umushinga amateka Venansi Sinzi nkayo yatawe mu ntara ya Gitega, akaba kurira abandi bashinga amateka mu myaka yarongoye ibikorwa vy'ibanze vy'inama nshinga amateka y'iki kiringo cyo kuva muri 2020 gushika muri 2025. Muri iri sasa risozerewe, integuro z'amabwirizwa zemejwe n'izi zikurikira. Le projet de loi régissant l'autorité de régulation du marché des capitaux au Burundi. Le projet de loi portant ratification par la République du Burundi de la Convention de l'Afrique centrale. Ubwa mbere intego y'ibwirizwa rigenga urwego rugenzura isoko ry'imitahe mu Burundi. Ubwa kabiri intego y'ibwirizwa yerekeye ukwemeza amasezerano yo mu karere ka Afrika yo hagati ajanye no kugenzura ibigwanisho bito bito bicira umuriro, amasasu yavyo hamwe n'ibikoresho byavyo bishobora gufasha mu ihigurwa ryavyo bakunze kwita amasezerano ya Kinshasa. Ubwa gatatu intego y'ibwirizwa yerekeye iyemezwa na Republika y'u Burundi y'amasezerano yishigwaho y'inteko zo mu karere ka Afrika y'ubuseruko EACF mu ncamake. Ubwa kane intego y'ibwirizwa isubiramwo indinganizo y'amashure ya kaminuza. Le projet de loi relative aux impôts sur les revenus. Le projet de loi portant code du travail du Burundi.
ubwa gatanu integuro y'ibwirizwa rigenga ikori ku mwimbu, ubwa gatandatu integuro y'ibwirizwa isubiramwo igitabo kigenga abakozi mu Burundi, ubwindwi integuro y'ibwirizwa isubiramwo ibwirizwa nimero 1/8 ryo kuwa 2028 ndamukiza umwaka w'2011 rigenga itunganywa ry'intwaro mu gihugu, ubw'umunani integuro y'ibwirizwa rigenga itagisi nyongeragaciro, ubw'icenda integuro y'ibwirizwa rijanye n'itozwa ry'amatagisi avuye mu mitahe ya leta n'ayandi avuye aho leta idafise imitahe, integuro y'ibwirizwa ijanye no gushira mu ngiro amategeko ntunganyabikorwa by'umuryango w'ibihugu byo mu karere ka Afurika yo hagati, ubw'icumi na rimwe integuro y'ibwirizwa ijanye n'amasezerano y'iminamata yerekeye gukuraho burundu ikoreshwa ry'ubutare bwa mercure, ubw'icumi na kabiri integuro y'ibwirizwa ijanye no kwemeza impinyanyuro y'imureyare zabereye i Kigali yerekeye kugwanya imyuka isambura igisenge c'isi. Byongeye inama nshingamateka yarize yongera iremeza impinyanyuro indwi zavuye mu nama nkenguzamateka kuri izo nteguro z'amabwirizwa twadondaguye. Ku bijanye naho n'ibindi bikorwa inama nshingamateka isanzwe irangura, abarongoye inama nshingamateka barahaye imibonano intumwa zitandukanye. Umushikiranganje wa mbere arashikiriza ibikorwa bizorangurwa na leta y'u Burundi, eka n'amakoperative y'abashingamateka hamwe n'abakozi bo mu nama nshingamateka yarashinzwe. Pour mieux assurer un de ses rôles majeurs de contrôle de l'action gouvernementale, l'Assemblée nationale, à travers son bureau, a initié un processus de réforme institutionnelle dans l'esprit de la rendre ngozi et vieillie. Mu gushira mu ngiro kimwe mu mirimo yayo nyamukuru kubijanye no kugenzura ibikorwa vya leta, inama nshingamateka ibicishije mu biro vyayo yararinganije igikorwa cyo gutunganya gushasha akazi mu nama nshingamateka mu ntumbero yo gushigikira iciyumviro ca leta mvyeyi nkozi na nsenzi. Kubijanye no kugenzura ibikorwa vya leta, umushikiranganje wa mbere yarashikirije imigambi ya leta mvyeyi, leta nkozi na leta nsenzi mu kiringo c'umwaka wa 2020 ushira mu mwaka wa 2021 imbere y'ikoraniro ry'inama nshingamateka n'inama nkenguzamateka. Ikindi gikorwa c'inama nshingamateka nico guserukira bene gihugu, nico gituma abagize ibiro by'inama nshingamateka hamwe n'abashingamateka atacu dakora ngo twame hafi y'abene gihugu badutoye mu kwifatanya nabo mu bikorwa bitandukanye mu gihugu cyose kugira ngo dusangire imyitwarariko yabo. Nkuko mubizi bimwe mu bihanze abene gihugu cyane harimwo ukumenya ukuri kugira ngo dusubize hamwe by'ukuri ubutagisubira inyuma kandi atagusigana inkore ku maso. Comme plus d'aucuns le savent, parmi les préoccupations majeures des Burundais se trouve la recherche de la vérité afin de nous réconcilier sincèrement. Ni muri iyo ntumbero twakiriye abarongoye umugwi w'igihugu ujeje kumenya ukuri no gusubiza hamwe CVR aho bari baje kutumenyesha aho bagejeje ibikorwa hamwe n'intambamyi bahura nazo kandi bategerezwa gutorera umuti. Inama nshingamateka irashima cyane intambwe umugwi CVR ugezeko, irateye intege abantu bose bafise ibyo bazi ku mabi yabaye mu Burundi ngo begere uwo mugwi CVR bawushikirize ibyo babonye. L'Assemblée nationale est fière du pas franchi par la CVR. Elle encourage toutes les personnes ressources à s'adresser à la CVR afin de partager leurs témoignages. De même, l'autre préoccupation majeure de la population est socio-économique. Comment se doter des moyens pour atteindre le développement durable? À cette fin, les honorables députés et le personnel d'appui de l'Assemblée nationale ont mis sur pied une coopérative agricole. Ikindi kandi igihanza bene igihugu nikijanye n'imibereho hamwe n'ubutunzi. Uronka gute uburyo kugira ngo dushike kwiterambere rirama?
kuri ico abashinga amateka hamwe n'abakozi bo mu nama nshinga amateka barashinze koperative y'uburimyi yitwa Socodepane, Société coopérative des députés et du personnel de l'Assemblée nationale mu rurimi rw'igifaransa. Muri iyo ntumbero nyene inama nshinga amateka ege ishingwa rya koperative y'abakozi bato bato bakora isuku muri ico kigo, abashoferi hamwe n'abandi bari mu migwi itandukanye bashinze koperative yitwa Zirubukene. En tant que président du forum des parlements des pays membres de la conférence internationale sur la région des Grands Lacs, FP sur GL. Kubijanye n'imigenderanire y'andi manama nshinga amateka nk'urongoye ihuriro ry'amanama nshinga amateka na nkenguza amateka mu karere k'ibiyaga binini FP CRGR mu mfunyafunyo twararongoye inama hakoreshejwe ubuhinga ngurukana bumenyi kubijanye n'amahoro n'umutekano. Inama nshinga amateka yarakiriye kandi mu mubanano abaserukira ibihugu byabo ngaha mu Burundi baba ngaha i Bujumbura baje mu mubanano w'ubucuti bitwaje ubutumwa bwo gukeza no kudushigikira bwa bagenzi bacu inyuma yo gutorerwa kurongora runo rwego ruhambaye. Après notre élection comme président de cette prestigieuse institution. Nayo kubijanye n'amagara y'abantu, inama nshinga amateka irashima uruganda ndakira sinandura kandi sinandukiza coronavirus rwatumye iyo ndwara ituzwa cyane mu Burundi. Au niveau du secteur de la santé, il est évident qu'on ne saurait ne pas souligner que l'Assemblée nationale est satisfaite. Mu bijanye n'amagara y'abantu biraboneka ko tutoreka kumenyesha yuko inama nshinga amateka ishimishwa n'ibyabonetse muri wa mugambi wari umaze amezi 3 ndakira sinanduza kandi sinandukiza corona, werekana ko ico kiza cashoboye guhagarikwa mu gihugu hagati kugira ntidusubira inyuma. Amabwirizwa yose ajanye no gukinga hamwe n'ayisuku ku muntu wese no kuri bose ategerezwa kuguma akurikizwa kandi atsimbatazwa mu kumipaka yose injira mu gihugu. Nous n'oublions pas de féliciter le gouvernement laborieux pour le lancement de son programme de mise en place des centres de dépistage communaux à travers tout le pays afin de mieux se prémunir. Nitwo kwibagira gushimira leta nkoze ku mugambi yatanguje wo gushiraho ibibanza byo kwipimishirizamwo mu gihugu cyose mu ntumbero yo kurwanya no kwikingira ikiza ca corona. Inama nshinga amateka yarasubiye gushigikira leta mu kwitanga mu gutsimbataza amahoro n'umutekano n'ubumwe bw'abarundi mu gukinga ico cyose coza guhungabanya umutekano w'igihugu. Inama nshinga amateka irakeje inzego zo kwivuna abansi n'iz'umutekano ku gikorwa ntangere bakora, yongera ibatera intege ngo bagume barikanuye iminsi yose. Honorable membre du bureau de l'Assemblée nationale, Excellences, honorables députés, distingués invités, tout protocole observé, Mesdames, Messieurs. Pour conclure, nous vous réitérons nos remerciements pour avoir bien voulu rehausser de votre présence cette cérémonie. Nous vous sommes très reconnaissants pour mu gusozera twongeye kubashimira kuba mwitavye bino birori. Turashima ingene mwadukurikiranye nuko mwitaho ibikorwa by'inama nshinga amateka. Twifurije banyakubahwa abashinga amateka akaruhuko keza bazobonereho kwegera abenegihugu kugira ngo bumvirize ivyo basaba n'imigambi yabo y'iterambere. Ni kuri ayo majambo dusozereye ko ibikorwa vya mbere by'ikiringo gisanzwe ca 2020 gishira 2025. Imana ibahezagire, Imana ihezagire Burundi, turabashimiye. Ordinaire de la stature 2020 à 2025. Que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse le Burundi. Nous vous remercions. Ivyo birori bikaba byari vyitabwe n'abatumire batandukanye, abashikiranganji bagize leta y'u Burundi, abari baje baserukiye inzego z'umutekano no kwivuna abansi, abaserukira ibihugu vyabo n'amashirahamwe mu Burundi n'abandi. Aha hakaba ari naho dusozerereye kino kiganiro.
turabashimiye mwebwe mwese mwagikurikiye naho ubutaha.